alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó báiyain ókkol, aram asó né? Onorár dua borkóte Allaye añáre aram raikké. Aijja onorálla bóli areggúa hóbor loiyóre aigiyói goi. Zibá niki Iranor embassy Malaysiar mazé asé, íbaye social mediar mazé post goijjé dé, ziyán niki Malaysia loiyóre Iran loi dustí yían asé, friendship asé, yían honóttot no báñgibo. Ar ziín niki Iranor ziyán Strait of Hormuz asé, yíanottú Malaysiar ship ókkol pass gorí faribó, zai faribó hoiyé dé yían Iranor embassy ye hoiyé. Híyar baador hóbor óilde, Irane 7 tarikká raitor 8 baze Strait of Hormuz ore kúli no dódde dekíle Iranor mazé becá-becí zobordos hámela goríbo bóli hoói Donald Trump e warning diyé. Yáni becá-becí Iranor civilization ókkol mori zaibó hénkoiyóre Donald Trump e hoiyé. Aró zasé White House e yían issue goijjé diya, zudi ki Irane Strait of Hormuz ore kúli no dódde dekíle Iranor ulla zasé nuclear strike goríbo bóli hoiyé, yáni Iranore nuclear bom maribó bóli hoói Donald Trump e hoiyé. Yían zasé musolmanolla bóli becá-becí ferecanir hóbor. Onorá ze zeddúr faro eddúr Iranor musolmanolla dua goríba. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.